Nuestro primer paciente esperaba tener un día normal. Pero terminó en una sala de emergencias. Veamos cómo lo curan. Estamos en la sala de emergencias en Manchester, un lugar con todo tipo de accidentados. ¿Y qué pasó aquí? ¿Se pegó las manos a la nariz con pegamento? No, Sand. Él es Max, de 8 años, y su nariz no es el problema. Hace unos minutos me di cuenta de que mis labios estaban hinchados. ¿Dijo que tiene los labios hinchados? Sí, mira. Ah, sí, están hinchados. Pero, ¿por qué los estás deteniendo? Me duele cuando toca mis dientes. Le duele cuando toca sus dientes. Muy bien. ¿Y cómo se hinchó tanto el labio de Max? Bueno, es un verdadero misterio. Max estaba teniendo un día normal. Había ido a la escuela como siempre. Y después se fue a nadar. Como siempre. Y después llegó a casa donde comió uno de sus platillos favoritos. Pastel de carne. Después se sentó a ver su programa de cocina favorito. Me está dando hambre. Y justo cuando iba a comer el postre, Max sintió algo muy raro en su labio. Le empezó a dar comezón. Y después creció. Y creció. Y creció. ¡Auch! Me empezó a doler mucho cuando se hizo más grande. Seguro. Y con esta misteriosa hinchazón, iniciamos la investigación de la misteriosa boca de mamut de Max. ¿Ha tenido alguna reacción alérgica antes? Sí, es alérgico a los cacahuates y al pescado Muy blanco. bien. ¿Y no tenía cacahuates ni nada cerca de él? Max no recuerda haber comido nueces o pescado blanco, los cuales le dan alergia. Pero con sus síntomas, está tomando una medicina llamada antihistamínico, por si acaso es una reacción alérgica. Aquí tenemos a alguien que puede arreglar ese gran labio. Es la doctora Sarah Side. ¿Te da comezón o te duele? Me dolía. ¿Te dolía entonces? Sí. Muy bien. ¿Y no sentiste que tu garganta se cerraba o algo así? No. La doctora Sarah tiene que hacerle un examen exhaustivo a Max para saber si está teniendo una reacción alérgica o no. Quiero que digas, Si la tiene, el principal problema es que podría empeorar, causando que su garganta se inflame y le sea difícil respirar. Muy bien. ¿Eso te duele? No. No hay inflamación atrás de tu garganta, eso es bueno. Por suerte, su garganta y vías respiratorias están libres, pero ¿qué hay de su labio? ¿Es una alergia? Parece una reacción alérgica, ¿entiendes? Y eso puede ser causa de su inflamación y comezón. El cuadro que tiene apunta a eso. Las buenas noticias son que el antihistamínico ha empezado a trabajar y 20 minutos más tarde, los labios de Max se ven más pequeños. ¿Cómo te sientes? Mejor. ¿Sí? Vengan esos 5 antihistamínico. La razón por la que tuvo esa misteriosa reacción alérgica es desconocida. Parece que su sistema inmunológico respondió muy fuerte a alguna sustancia. Podría ser que Max haya desarrollado una nueva alergia. Para tratar de averiguarlo, Max regresará en una semana para una prueba de alergias. Regresaremos más tarde para ver qué sucede. Operación. Y ahora vamos a nuestro laboratorio. ¡Wow! Donde haremos experimentos increíbles. ¡Y es asqueroso! Para enseñarles cómo funciona nuestro cuerpo. No es lindo a la vista, pero en verdad es increíble. Hoy estudiaremos algo fascinante: las enzimas. Sand, las galletas. ¿Y la dieta? Las galletas. Chris, no quiero romper la dieta, ya te dije. Saca las galletas para el experimento. Ya entendí. Ahora, tu cuerpo está lleno de pequeñas proteínas llamadas enzimas que ayudan a descomponer los alimentos que comes en químicos que tu cuerpo pueda usar. Por ejemplo, esta galleta está hecha de almidón que tu cuerpo no utiliza, pero en tu saliva tienes una enzima llamada amilasa. La enzima amilasa descompone el almidón en azúcar que tu cuerpo sí utiliza. Y esta parte del experimento sí la pueden hacer en casa. Saquen una galleta, no se la coman, simplemente mastíquenla, déjenla en su lengua y vean qué sucede. El sabor de estas galletas va a empezar a cambiar. ¿Ves lo que está pasando? Se hace más dulce. Te pregunté que si ves lo que está pasando. Esta galleta se está haciendo más dulce. La deliciosa galleta ahora sabe más dulce porque la almisa en tu saliva está descomponiendo el almidón en azúcares que son dulces. Has hecho un desastre.
¿Por qué no lo intentan y ven si pueden sentir la diferencia? ¿Y qué está sucediendo? Bueno, las enzimas en tu saliva cambian el almidón a azúcar y tienes otras tantas enzimas alrededor de tu cuerpo que cambian las sustancias de una cosa a otra, inclusive en tu hígado. Este es un hígado animal, pero es muy parecido a uno humano. Este hígado hace distintas clases de trabajos. Es una fábrica de químicos muy importante que extrae todos los nutrientes de la comida que comes para que tu cuerpo pueda usarlos. Pero cuando la comida se descompone, tu cuerpo a veces crea toxinas venenosas. Pero no se preocupen, las enzimas en tu hígado hacen que sean seguras. Un ejemplo de una toxina que tu cuerpo produce es el peróxido de hidrógeno. El peróxido de hidrógeno se usa en los salones de belleza para decolorar el cabello. Muy bien, Sand. Aquí tenemos un poco de peróxido de hidrógeno. Oh, genial. ¿Nos vamos a decolorar? No, vamos a hacer un experimento en el hígado para aprender cómo descompone el venenoso peróxido de hidrógeno. Por supuesto que sí. Vamos a enseñarles cómo las enzimas cambian al veneno y lo hacen inofensivo. Normalmente el proceso se lleva a cabo adentro del hígado, pero nosotros queremos verlo en acción, así que vamos a cortarlo y licuarlo para que libere todas las enzimas y lo que sucede adentro del hígado ahora sucederá afuera donde podamos verlo todos. Aquí vamos. Muy bien, acércalo. Vamos a enseñarles qué pasa cuando las enzimas en el hígado descomponen el peróxido de hidrógeno. Si esto funciona, verán algo fascinante. ¡Oh, wow! Toda esa espuma puede parecer peligrosa, pero es completamente lo opuesto. Las enzimas del hígado están convirtiendo el peligroso peróxido de hidrógeno en agua y en oxígeno. Oh, muy bien, ahí está, bien. Ahora comienza a revolverlo un poco. Todas las enzimas en la espuma son burbujas de oxígeno. Pusimos el hígado ahí y las enzimas en el hígado están desintoxicando el peróxido de hidrógeno, convirtiéndolo en agua y oxígeno. ¿Podemos comprobar que es oxígeno? Claro que podemos comprobarlo. Verán, las cosas no se queman si no hay oxígeno. Así que veamos si hay oxígeno presente en las burbujas. Esta es una vela científica y como pueden ver tiene algunas chispas, pero no está encendido. Cuando lo pongo en el oxígeno... ¡Wow! ¡Eso es increíble! ¡Wow! La flameante vela se incendia por el oxígeno que creamos. Esto comprueba que las enzimas en nuestro hígado han convertido el peligroso peróxido de hidrógeno en inofensivos agua y oxígeno. Esta es exactamente la misma reacción química que ocurre dentro de tu hígado y limpia los químicos tóxicos haciéndolos inofensivos. ¿Ya me puedo decolorar el cabello? Primeros auxilios. Es lindo salir a la calle. Caminar en el parque, ver amigos. Pero siempre hay peligros cuando sales y no estoy hablando solamente de Sand. Estoy hablando de inseguridad callejera. Peligro. Por ejemplo, podría venir un coche de este lado de la calle. ¡Alto! Yo te cubro, Chris. Podría haber vidrios rotos en el piso. Sí, ya los veo. No los pises, Chris. Sigamos. Y finalmente, objetos no identificados pueden caer directamente del cielo. Honestamente, Chris, creo que es altamente improbable. ¡Au! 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 Ay, mira, una piña acaba de caer del cielo sobre el pie de Sand. Debo admitir que esa fue poco probable. Una locura muy dolorosa. Y también es una herida menor. Primeros auxilios. ¿Qué deben hacer si se dan un golpe en el pie? A. Construir una máquina del tiempo y regresar antes del accidente para tratar de prevenirlo. B. Arrancarse el pie lastimado. O C. Simplemente aplicarse algo frío para aliviar el dolor por no más de 10 minutos. La respuesta correcta es C. Entonces, para tratar un golpe en el pie solo tienen que hacer algo muy simple. Pongan algo frío para aliviar el dolor y reducir la inflamación. ¿Cómo te sientes? Excelente. ¿Ya podemos jugar fútbol? Oh, olvidamos el balón. ¡Qué bobo! ¿Cómo hace eso? Para tratar un golpe en el pie, pónganse algo frío encima. Pero si están preocupados, díganle a un adulto. Operación. Es momento de ver cómo le va a Max. Es hora de regresar a la sala de emergencias. De vuelta en Manchester, el pequeño Max ha regresado al hospital para que le hagan una prueba de alergias después de que su labio se hinchó así. ¡Wow! Era gigante. Max había ido a la escuela, después a nadar y después cenó en su casa. Y de repente, sus labios empezaron a hincharse como un gran globo. Así que así te ves normal. Pero la causa de este mega labio todavía es un misterio.
Max es alérgico a los cacahuates y al pescado blanco, pero no comió ninguna de esas cosas ese día. Sin embargo, Max tiene una teoría. Su mamá está en problemas. Mi mamá dijo que comió nueces y después me tocó la cara. Puede que eso sea verdad porque me gusta comer nueces, pero las mantenemos lejos de él. Bueno, podría ser su mamá, pero también podría ser algo nuevo. Conozcan a la especialista en alergias, la enfermera Sarah Allard. Y Dios, no sabe escribir. No, Sam. Está poniendo una variedad de muestras de alergenos en el brazo de Max para ver cuál reacciona. Y no son solo tipos de comida. Este es de perro. También está probando cosas en el ambiente, incluyendo perros, gatos, pasto y el polen de los árboles. Es todo. Ahora Max tiene que esperar. Si te da comezón, solo sopla. Le toma 15 minutos aparecer a una reacción alérgica. Un chipote blanco indica que hay alergia. Wow, definitivamente tenemos unas cuantas ahí. Nuestras pruebas de hoy han dicho que sí, todavía eres alérgico al pescado y a las nueces, pero también aprendimos que eres alérgico a los gatos. Así que Max estaba jugando con un gato el día que su labio se inflamó. No. Y también eres alérgico al pasto. Oh, ¿estaba dando de vueltas en el pasto como yo? No, Sam, no hizo eso. Entonces todavía no sabemos por qué su labio se hizo tan grande. Bueno, Max todavía tiene su teoría. Yo creo que fue mamá. ¿Tu mamá? ¡Qué locura! Bueno, nunca lo sabremos. Ya puedes bajar el brazo, Nos Max. vemos. Adiós. Operación Ouch. Más adelante les enseñaremos cómo cura su cuerpo una torcedura. Yo tengo una misión pegajosa. ¿Me pueden dar una muestra de sus mocos? Y puede que su nariz se vea bien, pero Oscar necesita que se la arregle. Se sintió como si se fuera de lado. Operación. Ahora, ¿sabías que pierdes alrededor de 90 cabellos todos los días? Por suerte, tienes entre 90 y 140 mil cabellos en la cabeza. Así que puedes darte el lujo de perder algunos. ¡Wow! Eso es increíble. Y esto también. Un carril ordinario. Y un auto ordinario. Parece que este hombre tiene problemas con su motor. Pobre hombre, va a necesitar un empujón. Bueno, por suerte esta mujer está aquí para ayudar. Parece que necesitas ayuda. ¿Ella va a empujar ese auto? Eso es increíble, Chris. Es una gran 4x4. Esto es más que increíble, Sand. Mira esto. Ella es Anastasia, y su cabello es tan fuerte que puede, sí, jalar un automóvil con él. Una locura, lo sé. Anastasia tiene el récord mundial de cargar peso con su cabello. Levanta hasta 53.4 kilogramos, el equivalente a 2 niños promedio de 7 años colgando directamente de su cabello. ¿Y cómo lo hace? Bueno, el cabello humano contiene queratina. Esta es una proteína increíblemente fuerte. Tan fuerte que los cuernos de un rinoceronte están hechos de la misma sustancia. Anastasia ha aprendido a usar la fuerza de su cabello para jalar autos de manera masiva. Y necesita mucha preparación. Me tardo 45 minutos. Necesito 2 personas que trencen mi cabello como una cuerda. Convertir su cabello en una cuerda asegura que el peso del auto esté distribuido equivalentemente en su cabeza, para que no se le salga el cabello. Pero que te jalen el cabello no deja de ser una experiencia muy incómoda, así que Anastasia ha entrenado para lidiar con el dolor. Puedo pensar en mejores formas de lidiar con el dolor. Sí, como cuando comes helado y se te congela el cerebro. No exactamente, Sand. Ella tiene una habilidad de verdad. Eso es increíble. Operación. Tu cuerpo puede necesitar todo tipo de reparaciones y vamos a visitar algunos equipos especiales que están entrenados para ayudarte. Déjenme enseñarles mi oído. Por cierto, nunca pongan nada en su oído a menos que sean doctores como yo. Este es mi tímpano. Vibra para que podamos escuchar sonidos. En mi tímpano pueden ver algunas cicatrices viejas, porque se rasgó debido a una infección cuando era pequeño. Mi tímpano funciona a la perfección ahora, pero cuando tenía 8 años tenía un problema llamado otitis media. Significa que mis oídos no podían producir cerumen, pero adentro de mi oído derecho tenía un fluido muy denso y pegajoso que se parecía al pegamento y por eso no podía escuchar bien. Créanme o no, esto es muy común. El 80% de las personas lo padecen antes de los 10 años.
La otitis media puede causar dolor de oído y a veces desaparecer por sí sola. Pero si tienes problemas para escuchar, entonces tienes que operar el tímpano. Él es Kieran. Ha venido al Hospital Infantil Real de Manchester el día de hoy a que le coloquen un pequeño tubo de plástico llamado drenaje de tímpano. ¿Sabes para qué son estos tubos? No. ¿No? El tubo se queda en tu tímpano y tiene fluidos detrás del tímpano, así que el tubo drena los fluidos y eso evita que tengas dolores, infecciones y evita que te quedes sordo. Bien, para que lo entiendan mejor, el drenaje timpánico... Ahí tenemos un drenaje de tímpano igual al mío. Pero ese hoyo es muy importante. Deja entrar aire y libera la presión para que no se acumule. ¿Crees que sea bueno que lo arreglen? Sí. Es momento de prepararnos para la cirugía. A cargo del procedimiento tenemos a la doctora Yaya Nichani, cirujana otorrinolaringóloga. Por lo general se quita solo. Cuando no es porque hay problemas al escuchar. Y hacemos algo al respecto. Y ese es exactamente el caso con Kieran. El drenaje en sí es muy pequeño, pero es pequeño porque va en un lugar pequeño también. Lo primero que Yaya va a hacer es meter una pequeña aspiradora aquí para limpiar algo de fluido y después vamos a remover el fluido, que es toda esa cosa pegajosa. ¿Puedes escuchar cómo sale el fluido? ¿Escuchas ese ruido? Muy bien, aquí vamos. ¡Sal de ahí, fluido! Es realmente satisfactorio ver esto, lo estoy disfrutando en serio. Ahora que removimos el fluido, Yaya puede poner el drenaje en su lugar. Es un trabajo de precisión, ya que Yaya debe colocar el drenaje exactamente en la pequeña cortada que hizo en el tímpano de Kieran. ¡Wow! Ahí está, eso es genial. Kieran tiene un oído muy pequeño. Imagínense lo difícil que es poner algo tan pequeño en un lugar correcto. Es impresionante. Kieran tiene otitis media en los dos oídos, así que serán 2 drenajes. Será capaz de escuchar bien y no tendrá más dolor de oídos. Impresionante. Los drenajes se quedarán ahí durante 6 meses y después se caerán por sí solos sin que él lo note. Para entonces, Kieran debería haberse curado y sentirse mejor. Vamos a ver cómo está después de la operación. ¿Escuchas diferente ahora? Sí. ¿Escuchas a tu madre con facilidad? Sí. Excelente. Vengan esos 5. Cuando eres pequeño, los pequeños tubos en tu cabeza que conectan tu nariz y tus oídos se bloquean con facilidad. Y eso es lo que le pasó a Kieran. Por eso necesita los drenajes. Pero cuando creces, los tubos también se hacen más grandes. Y ya no tienes ese problema. Es absolutamente increíble obtener tantos beneficios de algo más pequeño que un grano de arroz. Operación. El siguiente paciente tiene muchos accidentes, pero su cuerpo es increíble curándose a sí mismo. Al igual que el tuyo. El niño sin suerte. ¡Auch! Los ligamentos están pegados a tus huesos y son fuertes y flexibles. Pero si los estiras demasiado se pueden rasgar y a esto se le llama esguince. Los ligamentos le dicen a tus vasos sanguíneos que necesitan ayuda urgentemente porque tu sangre contiene células blancas que curan. Así que manda un chorro de sangre al esguince, el área se inflama para proteger tu articulación y evitar que se mueva. También se calienta para que las bacterias no quieran vivir ahí. Pero si se inflama durante mucho tiempo, entonces puede crear tejido cicatrizal. La única forma de evitarlos es mantener el área fría. Mientras tanto, las células blancas se deshacen del daño y llegan nuevos ligamentos. Semanas después, los ligamentos se hacen más fuertes y puedes volver a caminar. ¡Cuidado! ¡Uy, qué mala suerte! El niño sin suerte. Es momento de investigación Ouch. Y bienvenidos al centro de Manchester. ¿Alguna vez se han preguntado lo que toda esta actividad le hace al aire que respiran? Pues estoy aquí para averiguarlo. Cuando respiras aire, tus pulmones llevan el oxígeno a la sangre para mantener tu sangre funcionando. Pero tus pulmones también trabajan duro para mantener la contaminación afuera. Para hacer eso, necesitan los mocos. Por eso, para mi investigación, voy a necesitar mocos. Voy a recolectar mocos alrededor de la ciudad y en la costa para ver lo que cada ambiente nos arroja cada vez que respiramos. Primero, la ciudad. Queremos una muestra de tus mocos. ¿Qué dijiste? ¿Quieren mis mocos? ¡Qué raro! Oh, y hay un par muy lindos ahí. Bueno, ya recolectamos en la ciudad, pero ¿qué pasa si vives en la costa? Estoy en Weston-super-Mare.
¿Nos darían una muestra de sus mocos? Tiene que ser una broma. Sí. De hecho, es un muy buen moco. Pero este iba a ser tu desayuno, ¿no? Ahora lo llevaremos al laboratorio. Ahora tengo un montón de mocos. Vamos a ver lo que hay en ellos. Tienes. Conozcan a la doctora Kelly, una experta en contaminación ambiental de la Universidad de Cardiff, y tengo un reto para ella. Escucha, Kelly. He tomado muestras nasales en la ciudad y en la costa. Muy bien. Y quiero que tú me digas cuál es cuál. Eso no va a ser ningún problema, Chris. Es muy fácil. ¿En serio? Sí. Kelly coloca cada una de las muestras debajo de su microscopio para ver qué contienen y ver de dónde provienen. Esta muestra se va con las de la costa. Y esta va a estar en la ciudad. Vamos a contarlas para ver qué tal le fue. ¿Es correcto? Correcto. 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 ¿Cómo pudiste hacerlo tan fácilmente? Empecé con el hecho de que las ciudades están más contaminadas. Las que tenían más hollín iban del lado de la ciudad y las que no tenían mucho en el de la costa. Tenemos mocos por toda la nariz y mucosas líquidas que bajan por toda la tráquea hasta los pulmones, donde atrapan partículas de contaminación. Y esto es lo que hace que tus mocos sean geniales, porque ayudan a tu cuerpo a deshacerse de estas partículas. Pero si hay mucha contaminación en el ambiente, no se da abasto y vamos a demostrarlo. Este es un microscopio electrónico de barrido, uno de los microscopios más poderosos en el mundo, y reemplazarlo costaría casi 20 millones de pesos. Es tan caro porque tiene un aumento 2 millones de veces mayor que un microscopio normal. Cada uno de estos tubos de metal contiene pequeñas muestras de tejido pulmonar y están a punto de verlas muy de cerca con este increíble aparato. Kelly, ¿qué estamos viendo? ¿Qué es esto? Esta es la superficie del pulmón. Y tenemos este cilio, estos filamentos que mueven los mocos y los desechos hacia afuera. Así que básicamente por toda la tráquea, desde la nariz hasta los pulmones, tenemos estos pequeños cabellos y se mueven para sacar los mocos que han atrapado sustancias que no queremos en nuestros pulmones. Sí. Y las sacamos ya sea escupiéndolas o tosiendo. Sí, limpian nuestros pulmones para respirar picándonos mejor. la nariz. Sí. Este es un pulmón sano, pero este es un pulmón extremadamente enfermo. Esta persona ha estado respirando aire sucio e industrial las 24 horas durante un largo periodo de tiempo. Su cilio está destruido y esa es una partícula de gasolina. ¿Recuerdas cuando vimos el cilio? Bueno, aquí todo se ha colapsado. Parece como un campo de pasto donde todas esas hojas de pasto han sido aplastadas. Oh, sí, claro que sí. Bien, sí. Si el cilio está aplastado, ya no puede mover los mocos hacia afuera para deshacerse de la basura. Todo se queda ahí atrapado. Pero ese era un pulmón en condiciones extremadamente sucias. Aun cuando el aire en la ciudad tiene más contaminación que el aire en la costa, no deberían preocuparse demasiado porque la mucosa en sus pulmones atrapa la contaminación y después el cilio lo sube por la tráquea para que puedas toserlo o sacarlo por la nariz. Esto prueba que tu cuerpo es increíble limpiando tus vías respiratorias, sin importar si vives en la costa o en la ciudad. Operación. Es momento de regresar a la sala de emergencias. Tenemos otro caso curioso. En Manchester, Oscar de 11 años vino al hospital con su mamá porque llegó de un partido de fútbol con un golpe en la nariz. Estaba jugando fútbol ayer. El balón vino hacia mí y íbamos ganando 1-0. Continúa. Y alguien me dio un codazo por accidente y sentí como que mi nariz estaba yendo de lado. Deberías dejar de tocarla entonces. Bueno, ¿y cómo sucedió este accidente de la nariz exactamente? Era la práctica de fútbol en la escuela y Oscar era el portero. Su equipo iba ganando 1-0. Se ven un poco cansados. Y el público estaba vuelto loco. Pero el equipo contrario estaba presionando y el balón se dirigía hacia Oscar. ¡Ay! ¿Dónde está la defensa? Lo dejaron solo. Oscar salió corriendo para despejar la pelota, cuando de repente se dieron un choque. Su nariz chocó con el codo de su oponente. ¿Amarilla? Yo hubiera sacado la roja. Este árbitro no sabe nariz. Qué mala broma, Sam. Puede que la nariz de Oscar no se vea tan chueca, pero en accidentes como este siempre hay probabilidades de que esté rota. Se siente rara. Seguro que sí. Vamos a llamar al especialista en narices que se sienten raras. Les presento al otorrinolaringólogo Bhaskaran Ranganathan. Él nos dirá si hay algún daño. ¿Te duele aquí? No. Muy bien.
El hueso de la nariz probablemente está roto y por eso el hueso se movió hacia un lado. Una fractura como esta solo puede significar una cosa: hay que operar. En tu nariz, la punta está hecha de cartílago flexible, pero arriba tiene 2 delgados huesos que forman tu hueso nasal. Cuando se dan un golpe, pueden romperse con facilidad y necesitan cirugía para regresarlos a su lugar. A Oscar le dieron anestesia general, así que no sentirá nada y ahora el doctor Bhaskaran arreglará su nariz rota. El doctor usa unos forceps para poner los huesos en su lugar. Puede que esto se vea doloroso, pero si no se enderezan los huesos, Oscar podría tener problemas para respirar de por vida. Unos ajustes finales y antes de que se dé cuenta, su nariz está como nueva. Un poco de cinta adhesiva sobre el puente de la nariz y terminamos. 1 hora después, ya está despierto. Ya se ve derecha tu nariz, cariño. Bueno, tu mamá está contenta, pero ¿tú qué opinas? Está derecha, ya puedo jugar fútbol. Bueno, ten paciencia, tu nariz necesita de 6 a 8 semanas para sanar antes de que puedas regresar a la portería, pero por ahora puedes irte a casa. ¡Adiós!